إله إلا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хурметли, сыйлы муслиман муъмин джамагъат. Иншааллаху Тагъала, бюгюннгю хутбабыз боллукъду, джамагъат, Аллаху Тагъаланы буйругъундан. Аллаху Тагъала адам баласын дуниягъа джаратхандан сора, кеси кесигизге, сюйгенигизча джашагъыз, сюйгенигизни этигиз деб къойду. Огъесе Аллаху Тагъала не буюрду, джол-джорукъ кёргюзтюб, кимге болса да бир затха сыйыныргъа керекбизми, къаллай халда джашаргъа керекбиз, аны юсюнден, иншааллаху Тагъала, эсгерирге кюреширикбиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Биринчиликде, неден да мийик, неден да таза, неден да айыбсыз, ол бизге Аллаху Тагъаланы сёзюдю да, Аллаху Тагъаланы сёзюн эсгерирге кюрешейик, иншааллаху Тагъала, аны юсюнде. Аллаху Тагъала айтады: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Не дейди Аллаху Тагъала? Аллахха бойсунугъуз, дейди. Аллахны келечисине бойсунугъуз, дейди. Эм да сизни аллыгъызда, Аллахдан къадар буйрукъ бла сизни аллыгъызда сирелиб, оноу этген адамгъа бойсунугъуз, дейди. Бу халифмиди, огъесе муфтимиди, огъесе имаммыды, огъесе бир тюз ишде бир джамагъатны джамагъат алларына салыб, аны кеслерине ол оноуда тутамыдыла. Бу затда ким да болсун, амалсыз бу затлагъа сыйыныргъа Аллаху Тагъала бизге буйрукъ береди. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ислам умметде ол затны уллу, къаты магъана бериб айтханды: экеулен болуб джолгъа чыкъсагъыз, биригиз амирлик этигиз, башчылыкъ этигиз, дейди. Аны магъанасы, аллай уллу затды, биреу-биреуге сыйыныб джюрюрге керек болгъан. Джамагъат ол заманда болады, бир джорукъ, бир хал, бир затха сыйыныу болса, алай болмайын, хар ким къой сюрюуча, къарны къайда тойса, ары чачылыб кетиб, сора ингирде кими тюзде къала, кими тауда къала, кимин джанлы къыра. Муслиман умметни халы алай болмаз ючюн Аллаху Тагъала бизге айтады: биринчи Аллаху Тагъаланы китабыны тёгерегинде, Пайгъамбарны сюннетинде, эм да сизни аллыгъызда сизге оноу этген адамны сизге айтхан затында сыйынмакълыкъ болсун сизге, дейди. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, аны юсюнде хадисинде келеди бизге: «من أطاعني فقد أطاع الله», дейди. Ким меннге бойсунса, дейди, билсин, дейди, ол Аллаху Тагъалагъа бойсунады, дейди. «ومن عصاني فقد عصى الله». Ким меннге къаршы чыкъгъан, дейди. Барла аллай адамла да ичибизде, джамагъат, ичибизде, муслиман джамагъатны, намаз къылгъанланы ичинде джокъ эсе да, миллетни ичинде бардыла. Пайгъамбарны къулакъгъа алмайдыла, мен Аллахха ийнанама, андан ары Пайгъамбар а не дегенле барла. «ومن عصاني فقد عصى الله», дейди. Меннге асылыкъ этген, меннге къаршы чыкъгъан Аллахха къаршы чыкъды, дейди. «ومن أطاع الإمام فقد أطاعني، ومن عصى الإمام فقد عصاني». Дагъыда айтады Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, ким, дейди, ким, дейди, имамгъа бойсунду эсе, дейди, меннге бойсунду, дейди. Ким имамгъа къаршы чыкъды эсе, дейди Пайгъамбар алейхиссалам, меннге да къаршы чыкъды, дейди. Бу хадис келеди Бухариде да, Муслимде да, Насаиде да, Ибн Маджада да. Хадисни хакълыгъына аз да ишек болмагъан хакъ хадисди бу хадис. Сыйлы Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны бу затны юсюнде айтхан затлары кёбдю, джамагъат. وعن ابن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على المرء المسلم, дейди, хар бир муслиманнга амалсыз борчду, дейди, السمع والطاعة فيما أحب وكره. Хар муслиманнга амалсыз борчду, дейди, тынгыларгъа эмда бойсунургъа, дейди. Аны аллында ол халкъ сайлагъан башчы болуп, ол анга оноу эте эсе, дейди. Анга сыйынмагъаннга, ол анга сюемиди, ол айтхан зат муну хауасына келишемиди, бу аны джаратамыды, ол айтхан затны джаратмаймыды, башхасы джокъду, дейди Файгъамбар алейхиссалам. أحب وكره. Огъесе бу мунга эрши, тапсызмы айтады, башхасы джокъду. إلا أن يؤمر بمعصية. Джангыз, дейди, ол анга харам затны буюрмай эсе, дейди. Харам ишни эт демей эсе, гюнах затны эт деп анга чакъырмай эсе, эмда فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. Амма ол аны не Аллахны буйрукъларындан, фарызларындан, къуллукъдан тый дей эсе, тыя эсе, Аллах борч этген затны этме дей эсе, неда Аллах харам этген, ачыкъ белгили, ол затны юсюнде ихтилаф зат болмагъан, ачыкъ харамгъа чакъыра эсе, ол сагъатда барды аны эркинлиги, дейди. Аллахны буйругъунда тохтаргъа эркинлиги барды тюл, амалсыз Аллахны буйругъунда тохтаргъа керекди, харам затны этмезге керекди ол затда. Амма башха затлада Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къаты айтханды. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة, дейди. Сизге, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, айтама, дейди, буюрама, дейди, тынгыламакъ бла бойсунмакълыкъны, дейди, салынса, дейди, сизни аллыгъызгъа ариу, дейди, къара хабаши, хабаши деп болса, эфиоп къара къул, ала эм сыйсыз, эм учуз адамлагъа саналып тургъанды ислам дин иелери. Ол заманда айтады, ма аллай бир къара къул, дейди, аны башчыгъы да, дейди, эзилген джюзюмню башчыгъыча, дейди, къатхан джюзюмню башчыгъыча, башчыгъы бла, дейди, сизни аллыгъызгъа салынды эсе, дейди, аны тёгерегинде анга сыйынмакълыкъны сизге мен осуят этеме, сизге насихат этеме, деп айтды, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Дагъыда айтады, Абу Хурайрадан келеди, радияллаху анху, саллаллаху алейхи ва салламны айтханы: عليك السمع والطاعة في عسرك ويسرك ومنشطك ومكرهك وعثرة عليك. Файгъамбар алейхиссалам айтады, сеннге, дейди, тынгыламакълыкъ эмда бойсунмакълыкъ, дейди, къууанчда, къыйынлыкъда болсун, байлыкъда, джарлылыкъда болсун, сеннге хайыргъа болсун, сеннге тапсыз зат айтылыннган болсун, дейди. Сеннге, дейди, тынгыламакълыкъ бла бойсунмакълыкъ, дейди. Ол, дейди, сен аны джаратамыса, ол айтылыннган затны, огъесе джаратмаймыса, ариу сени хакъынга кириле эсе да алайда, дейди. Былайда Аллахны хакъына кирилмей эсе, сени хакъынга кирилиб айта эсе да, сеннге терслик этиле тура эсе да, сеннге сыйынмакълыкъ деб къаты айтды, дейди. Айтхан эди меннге Файгъамбар алейхиссалату уассалам деб айтады. Хадисни бегитеди Муслим. سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا، فما تأمرنا؟ Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сорады: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — сен къалай дейсе, — дейди, — сирелселе, — дейди, — бизни аллыбызгъа аллай къауум, — дейди, — ала бизден, — дейди, — кеслерини хакъларын излейдиле, — дейди, — бизден, — дейди, — кеслерини хакъларын, кеслерини излемлерин толу излейдиле, — дейди. — Амма бизни хакъыбызгъа джетген сагъатда бизни хакъыбызны тыядыла, кеседиле. Не дейсе сен, не, فما تأمرنا, бизге не буюраса бу заманда?» — деб. فأعرض عنه. Файгъамбар алейхиссалату уассалам анга джууаб бермей бир джанына бурулду, дейди. Сора ол адам дагъыда бир талай замандан сорду, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. ثم سأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا فإنها عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллаху Тагъаладан анга бир буйрукъ келирин излеб тынгылады, дейди, ол кёзюуде. Аллаху Тагъаладан анга белги болгъандан сора ол айтды, дейди: «Тынгыламакъ бла бойсунмакълыкъны сизге буюрама, керти хакъ болуб, — дейди, — ол сизни аллыгъызгъа салыннганланы Аланы, дейди, ала джууапчыдыла, дейди, этген затларына Аллаху Тагъаланы аллында, дейди. Айтхан затларына да, этген затларына да сизни юсюгюзде ол аманатны ала боюнларына алгъан эселе, ала джууапчыдыла. Сизге сыйынмакъ бла бойсунмакълыкъны буюрама мен сизге, деб айтды, дейди. Эм да, дейди, сизге уа, сиз да, дейди, кесигизни джууапчылыгъыгъызгъа джууаплысыз Аллахны аллында, дейди. Ол сизге салыннган, сизге салыннган демеклиги уа Аллаху Тагъала сизге буюргъанды, сизге сыйынмакълыкъны эм да бойсунмакълыкъны сизге салыннган олду, дейди. Сиз кесигизни хакъыгъызны этигиз алайда, ала Аллахны аллында хакълары, джууапчы ала боллукъдула, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، كيف تأمر من أدرك منا ذلك؟ Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды деб Ибн Масъуд айтады, радияллаху анху. Аллай заман боллукъду деб айтды, дейди, сизни хакъыгъызгъа кирилген деб айтды, дейди. Ол не тюрлю затда да айтылынады. Аны энчи хакъын, ачхасын, ашын алгъаннга айтылмайды. Не тюрлю да былайда заманла тюрлене кете барсала, аллай заманла, къыйындан къыйын заманла боллукъдула, сизни хакъыгъызгъа тийилген, сизни сыйыгъызгъа тийилген, сизге аллай буйрукъла боллукъдула, сиз аны эриши кёрген деб айтды, дейди. Сиз аны джаратмагъан, дейди. Аллай ишле салынныкъдыла ол заманда. Къалай десе, Аллахны келечиси, не этерге керекбиз ол заманда биз деб соргъаныкъда, дейди. قال: تؤدوا الحق الذين عليكم. Айтды, дейди, сизни хакъыгъыз болгъанны сиз хакъларын беригиз. Ол сиз сыйыныргъа кереклисиз алайда, сиз Аллаху Тагъаланы буйругъуна сыйыныгъыз деб айтды, дейди. Айтханыбызча аллында, былайда Аллахны хакъындан джукъ тыйылмай эсе, Файгъамбарны бизге къаты, ачыкъ, белгили этиб кетген затларындан джукъ тыйылмай эсе, амма تسألوا الله الذي لكم, Аллаху Тагъаладан тилегиз, ол кесигизни хакъыгъызны Аллаху Тагъаладан дуа этигиз, Аллаху Тагъаладан тилегиз кесигизни хакъыгъызны, амма аланы хакъларына толтуругъуз Аллахны аллында деб джууаб берген эди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Бу хадис Бухариде да, Муслимде да келген хадисди, джамагъат. Андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: اعبدوا ربكم, дейди, وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وآتوا زكاة أموالكم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. Тирмизи бла Ахмадда келеди бу хадис да. Сиз Аллахыгъызгъа иман салыб, таза джюрегигиз бла къуллукъ этигиз, дейди. Беш уахты намазыгъызны къоймайын къылыгъыз, дейди. Рамазан айыгъызны оразасын тайдырмайын тутугъуз, дейди. Малыгъызны зекятын чыгъарыгъыз, дейди. Эм да сиз бойсунургъа керекли аллыгъызда имамлагъа бойсунугъуз, дейди. Ол заманда сиз кирирсиз Раббийигизни джаннетине, деб айтхан эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نزع يدا من طاعة فلا حجة له يوم القيامة، ومن مات مفارقا للجماعة فقد مات ميتة جاهلية. Не дейди, джамагъат, ким, дейди, къолун алса, дейди, сёз бегитмекликде, дейди, аллында тургъан халифине, имамына, анга бойсунуб турургъа сёз бегитиб, джюреги да анга байланмаса, дейди, ол затда бегиб турмаса, дейди, ол Аллахны хакъына кирген затны тышындан къалгъанда, ол анга бегирикме, ийнанныкъма, сыйынныкъма деб, къол тутдуруб, анда бегиб турмаса, дейди, Аллахны аллына баргъан кюнюнде, дейди, бир тюрлю бир оправданиясы, бир тюрлю бир сылтауу боллукъ тюлдю, дейди. Не ючюн сыйынмагъан эдинг деб Аллаху Тагъала сорса, дейди, бир тюрлю бир сылтау табалмаз, дейди, не айтыргъа, дейди, къыямат кюн. А ким, дейди, ислам джамагъатны бёлсе, дейди, неда ислам джамагъатны кёбчюлюгюнден бир джанына чыкъса, дейди, ол адамны ёлюмю боллукъду, дейди, исламны алмайын ёлюб кетген джахиллени ёлюмлерича, деб айтхан эди, дейди, сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Дагъыда айтады: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر، فإنه من خالف الجماعة شبرا فمات ميتته جاهلية». Не дейди? Ким, дейди, кёрдю эсе, дейди, кесини амиринде бир тапсыз иш, дейди, ол джаратмагъан бир зат, дейди, муну хауасына келишмеген, бу сюймеген, сабырлыкъ салыгъыз, дейди Файгъамбар алейхиссалам. Сабырлыкъ салыгъыз алайда, сиз джанына джаулукъ этиб кёрмегиз, дейди. Хакъ керти болуб, дейди, ким ислам джамагъатха къаршчылыкъ этсе, дейди, кёбчюлюк джамагъатны ортасындан бир джанына чыкъса, дейди, ол адамны ахыр ёлюмю боллукъду, дейди, джахилияда кетген кибик, дейди, ислам динни алмай, мушриклей кетгенлени ёлюмлери, ахырлары къалай боллукъ эсе, алачады аны ёлюмю, деб. Бухариде да, Муслимде да, Ахмадда да, Ад-Даримиде да келген хадисди бу да, джамагъат. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «من أكرم سلطان الله تبارك وتعالى في الدنيا أكرمه الله يوم القيامة، ومن أهان سلطان الله تبارك وتعالى في الدنيا أهانه الله يوم القيامة». Тирмизиде да, Ахмадда да келген хадис бу да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: ким, дейди, сый берсе, дейди, бойсунса, дейди, аллында тургъан башчысына, дейди, Аллахдан буйрукъ болуб анга, Аллахдан буйрукъ болмайын джукъ болмайды, джамагъат, барыбыз да билебиз, ол Аллахны аятлары бла бегиген затды. Терекден бир чапыракъчыкъ да джерге тюшмейди, бир джангур тамчычыкъ да таммайды. Аллаху Тааланы къадарыны ичине кирмеген. Ол себебден ол Аллахдан къадар болуб, сеннге султан болуб тургъан башчынга сыйынсанг, дейди, Аллаху Таала, аны сыйласанг, дейди, аны сыйын кёрсенг, дейди, Аллаху Таала сени сыйларыкъды, дейди, къыямат кюнде, дейди. Амма ким аны учуз этерге излесе, дейди, аны сыйсыз этерге излесе уа, дейди, Аллаху Таала аны къыямат кюн сыйсыз этмейин къоймаз, деб айтханды, дейди, сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الغزو غزوان، فأما من ابتغى وجه الله وأطاع الإمام وأنفق الكريم ويسر الشريك واجتنب الفساد فإن نبغه أجر كله. Файгъамбар алейхиссалам айтады: тырмашмакълыкъ, дейди, эки тюрлю болады, дейди. Эки тюрлю затда тырмашмакълыкъ болады, дейди. Биринде, дейди, ким, дейди, Аллаху Тааланы разылыгъын излеб тырмашады, дейди, не тюрлю затда да, дейди. Аллаху Тааланы разылыгъын излеб тырмашса, дейди, ким болса да, эм да имамгъа да сыйынса, дейди, эм да эм бек сюйген затындан къызгъанчлыкъ этмейин Аллах джолунда, Аллах ючюннге джоюучу болса, дейди, эм да тенгин, ахлусун сююучю, алагъа джумушакъ болса, дейди, тенгине, ахлусуна, джууугъуна, тенгине, хоншусуна, тёгерекге джумушакъ болуб, алагъа Аллах разылыгъы ючюннге джумушакъ къанатын джайса, дейди, эм да кенг болса, дейди, адепсизликден, намыссызлыкъдан, учузлукъдан, сыйсызлыкъдан кенг болса, дейди, аллай адамны, алай джашаса, дейди, адам бу затланы этиб, дейди, فإن نومه, аны, дейди, джукъусу да, дейди, тюшю, тюню да, дейди, джукъусу да, дейди, джашауу да, дейди, ишлеб айланнганы барысы анга сууаблыкъгъа барлыкъды, деб айтды, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалам. Ол адам ариу къуллукъ эте турмай эсе да, кеси джумушун эте тура эсе да, джатыб, джукълаб тура эсе да, бу халили болгъан адамны халы, ол анга барысы да сууаблыкъгъа барыб турлукъду, дейди. Ол адам ашхылыкъла эте тургъанча, Аллахны джанында алай джазылыб турлукъду, дейди, анга. وأما من غزا فخرا ورياء وسمعة وعصى الإمام وأفسد في الأرض فإنه لم يرج الكفاف. Эм да айтады Файгъамбар алейхиссалам, амма экинчи тюрлю тырмашмакълыкъ, дейди, ол алайды, дейди, ким уллу кёллюлюкню излей эсе, дейди, уллу кёллю болуб, ол къалгъанланы кесинден тёбен болуб турурларын излеб, кеси барындан да уллу кёллю болуб джюрюрге, дейди. Кёзбаулукъну сайлай эсе, дейди, эм да кесине сый, хар сёзю, хар иши бары да анга сый берилиб турса, аны излеб тура эсе, дейди, эм да имамгъа къаршчы чыгъа эсе, дейди, أو فسد في الأرض, эм да адепсизлик, намыссызлыкъ, сыйсызлыкъ, учузлукъ ишлени джерни юсюнде джайыб джюрюй эсе, дейди, ол адамны, дейди, этген затларындан анга бир тюрлю бир магъана боллукъ тюлдю деб айтды, дейди. Ариу ашхылыкъла этгенлери бар эсе да, этген затлары зыраф болгъан къауумладанды ол деб, ол магъананы ангылатады хадисни магъанасы. Алайды да, багъалы, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, бизге Аллаху Тагъала кеси джорукъ бергенди, китаб ийгенди, файгъамбар джибергенди. Файгъамбар джибергенден сора да хар кимни Аллаху Тагъала бир джорукъда, бир низамда, бир халда, бир джамагъат болур ючюн муслиман уммет, Аллаху Тагъала джол салгъанды, джорукъ салгъанды, шериат салгъанды. Ол затланы, ариу сеннге айтылыннган зат терс эсе да, имамданмы айтылынады, муфтиденми айтылынады, ол зат харам зат тюл эсе, сен анга сыйыныргъа керексе, сен анга сыйынмагъанны фитнасы андан эсе уллу, андан эсе къыйын, муслиман умметге андан эсе уллу заран келтирлик болгъаны себебли айтылынады, ол затха сыйынмакълыкъны Аллаху Тагъала бизге борч этиб. Бу хавариджлени чыкъгъанларыны аллындан бир кесек окъугъан адам, кесигиз хапарлысыз. Была не халда, буланы иннетлери да биринчиликде кеслерича тюз иннетли, тюз акъылны барабыз деб болду. Была Алийге къаршы чыкъдыла, Усманны ёлтюргенлеге азаб бермейсе деб. Амма Алийни хикматы, мудрости, акъылманлыгъы, файгъамбардан анга сингнген сезими кёб болду да, Али радияллаху анху аны фитнасы, къыйынлыгъы, зараны уллу боллугъун ангылаб, анга кёре, анга заманнга къойду аны, заман бла хар затны орнуна салыр ючюн. Амма была аны ангыламадыла, къылыч алдыла да, Аллаху Тагъаланы келечисини халифине да, Аллаху Тагъаланы келечисини джаны саулай джаннетни сюйюмчюлюгю эшитген Алийге да къаршы чыкъдыла да сирелдиле. Аллаху Тагъала барыбызны да кеси сакъласын, джамагъат. Кеси акъылыбыз бла, ангыбыз бла сюзюлмейди Аллаху Тагъаланы дини, Аллаху Тагъаланы дини сюзюледи Аллахны буйругъу бла, хикмат бла, сагъыш этмеклик бла, ашыкъмагъанлыкъ бла, сабырлыкъ бла, хар затда Аллахха таянмакълыкъ бла. Аллаху Тагъала барыбызны да, джамагъат, тюз ангыларгъа, тюз атларгъа Аллаху Тагъала кеси насыб этсин. Джангылычым джокъду, мен тазама, мен тюппе-тюзме деб айтхан адам ол эм уллу джангылычды. Джангылыч барыбызда да барды. Амма Аллаху Тагъала джангылычларыбызны да тюзетирча хикмат, акъыл Аллаху Тагъала кеси берсин. Аллахны керти сюйген къуллары биз къачан боллукъбуз? Бир иннетли болсакъ, бир джамагъат болсакъ, бир-бирибизни сюйсек, бир-бирибизни билсек, ол заманда боллукъбуз. Ансы мен бу затны этеме, огъай, мен бу затны этеме деб, бир бош затда бир-бирибизни эрши кёрюб, бир-бирибизге сырт буруб турсакъ, бизни ортабызда татым болмаса, иман да боллукъ тюлдю. Аллаху Тагъала кеси насыб этсин, Аллаху Тагъаланы аллына барлыкъ кюнде зауукъланырча атламла бла сёзлени джюрютюрге Аллах бизге насыб этсин. التوبة من الذنب كما لا ذنب له. قل هو الله أحد، كنا جبر. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады бизге: وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу адам айтады: мен Аллаху Тагъаланы келечисини айтханын эшитдим деб. يقول: خياركم، خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلوا عليهم ويصلون عليكم. وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, джамагъат, сизни хайырлы имамларыгъыз аладыла, дейди. Сиз аланы сюйген, дейди, ала да сизни сюйген, дейди. Сиз алагъа Аллахдан тилек тилеб тургъан, дейди, ала да Аллахдан сизге тилек тилеб тургъанла, дейди. Амма сизни аман, джарамагъан имамларыгъыз аладыла, дейди. Ала, дейди, сизни кёрюб болмагъан, дейди. Сиз да аланы кёрюб болмагъан, дейди. Ала сизге налат бериб тургъан, сиз да алагъа налат бериб тургъан деб айтды, дейди. قال: قلنا يا رسول الله, биз сордукъ, дейди, эй Аллахны келечиси, أفلا ننابذهم؟ Сора, дейди, эй Аллаху Тагъала, биз аланы алай тутуб турмай, биз алагъа къаршчылыкъ этиб чыгъайыкъмы деб соргъаныбызда, дейди, чыгъаргъа керекбизми ол заманда деб соргъаныбызда, дейди, لا، ما أقاموا فيكم الصلاة، لا، ما أقاموا فيكم الصلاة деб айтды, дейди, Файгъамбар алейхиссалам. Огъай, сиз алагъа къаршчы болуб чыкъмагъыз, ала сизни ичигизде намаз къылыб тура эселе, талай кере къайтарыб айтды, дейди. Ала сизни биргегизде намаз къыла эселе, сиз алагъа къаршчы чыкъмагъыз деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды, дейди, сиз алагъа къаршчы чыкъмагъыз дей эсе, сиз алагъа сыйыныгъыз деген сёзню магъанасы болады ол. Алайды да, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, бир затны айтхан сагъатда терс ангыларгъа шайтан да алайгъа ишлеб тургъан этеди. Шайтан бизден онглу адамланы да джюреклерине уасуас салыб, къаллай Аллахны сыйлы къулларын, алим къулларын терс этгенди. Уллу атабыз Адам алейхиссаламны джандетден чыгъартхан Иблис налатуллах бизни уасуас салмакълыкъда, къой, бизни бла сабийле топ бла ойнагъанча алай ойнай турады. Сора ол заманда бир кесек сагъыш этиб, бири-бирибизге терс сагъышла этиб башлардан алгъа, Аллаху Тагъала Къуранда айтыб тургъан кибик, сиз аллай сагъышла этмегиз, дейди, бири-биригизге. Ол сиз этген сагъышла бир-бирине терс боладыла, дейди. Ол себебден, джамагъат, алайды деб адам кёлюне бир затны келтириб къоярдан алгъа, хар затны ачыгъы бла, белгиси бла, туурасы бла билирге керекди. Уллу ашхы адамла, ариу аны алай болгъанын кёрселе да, менде бир джангылыч болур деб, айыбны кеслерине тартхан болмаса, аны башхагъа атар къайгъылы болмагъандыла. Былайда бир затны тюз ангыларгъа керек болгъан этеди, джамагъат. Къайда джашайбыз, къайда ишлейбиз, не халдады бюгюн бизни халыбыз, дунияны халы бюгюн къалайды, муслиман адам кесин бюгюн кюн къалай джюрютюрге керекди? Бу затланы барысына да адам баласы сагъыш этерча аллай заманды, джамагъат. Дуния барысы да, кёресиз, исламгъа дунияны къуюб кюрешелле, аманына да аманча, игисине игича демей, барысына бир атдан айтылына турады. Бу исламский деб айтылыргъа керек тюл эди. Сёз ючюн, аманнга аман айтыла эсе, кесини атында айтылыргъа керек эди. Амма бу исламны бети бла айтылыннганы, бу тюз зат тюлдю. Амма ислам, Аллаху Тагъала бизге буюргъан эм таза, эм ашхы, эм кирсиз, эм тюз, эм ашхылыкъ исламда болгъан аллай динибизни биз да эриши кёргюзтюрге керек тюйюлбюз, ол затда сакъ болургъа керекбиз. Бюгюн кюн биз, сёз ючюннге, джамагъат, биз джамагъатда хар неден да тазабыз деб айтырча тюлдю халыбыз. Нек десенг, сёз ючюннге, бюгюн кюнде кърал кърал болмайды, кесини джоругъун сакъламаса, кесини законун сакъламаса, кесини къоркъуусузлугъун сакъламаса. Кърал аны сакълаб да келгенди, сакълагъан да этерикди. Ол себебден чибин барыб немеге джабышханча, кесибизни къайры болса да урмайын, кесибизни акъылыбыз бла, хикматыбыз бла джюрюрге керекбиз. Бизде не да аламатды, бизде джорукъ бары да сакъланыбды. Муфтини фетвасына да сыйынабыз, имамгъа да сыйынабыз деб бюгюн кюн биз сёлеширге кюрешебиз алай. Амма бизни ызыбыздан кюле туралла. Имамны айтханына да сыйынылмайды, муфтини айтханына да сыйынылмайды. Ол затлагъа сыйынмагъаннга бюгюн кюн къралны къарамакълыгъы радикальный немеге къарагъанча къарайды. Аланы хар сёзлерине къарарыкъды, хар ишлерине къарарыкъды, джамагъат. Ол себебден бир мазхабха сыйынсакъ деб бизни айтыб кюрешгенибиз, биреу амин деген ючюннге, Аллах, сен къуллугъубузну бир къабыл эт деген ючюннге, не имамгъа, не муфтиге андан къыйынлыкъ келмейди. Къыйынлыкъ келмесин халкъгъа деб, аны ючюн кюрешебиз барыбыз да, джамагъат. Бир джорукъгъа сыйынайыкъ, бир халны барайыкъ, бир джолда барайыкъ. Керексиз эс бёлюнюб, керексиз сёз, бош затчыкъла ючюннге, керексиз адамгъа тапсыз затла айтылмасын, тапсыз затла сагъынылмасын деб. Бюгюн кюн ангылагъан да болур, ангыламагъан да болур. Муфти болсун, имамла болсун, кёбюсю, барын да танымайбыз биз. Джамагъат билмейди. Джамагъат межгитге келдим, къуллугъуму этдим, андан сора менде кимни не иши бар деб, акъылы алайды. Джамагъат, хар ким, биягъында айтханымча, хар ким башына бош турмайды. Кимни не хауа сюргени, не ишлегени Бизден эсе билирге кереклиле, аны бизден эсе иги билиб туралла. Биз джамагъатны ичинде билмеген затланы бизден эсе иги билиб тургъан этелле. Ол себебден муфти болсун, имам болсун, ариуларгъа кюрешиб, тазаларгъа кюрешиб, кишиге къыйынлыкъ келмесин деб, къурт тауукъ джюджеклерин тюбюне джыйгъанча джамагъатха алай джайылыргъа кюрешиб турса бюгюн, джамагъат да алагъа ат-бет атаб, алагъа дунияны къуюб, алай джюрюгенле кёб болуб туралла. Арты иги бла бошаллыкъ тюлдю, ол затны Аллаху Тагъала кеси сакъласын, джамагъат. Бизни юсюбюз бла бир адамгъа къыйынлыкъ келгенден эсе, бир адам ачыгъандан эсе, бу аманат, бу иш бизни юсюбюзден кетгени хайырлыды, ашхыды. Ол себебден, джамагъат, айта эсек, сёз ючюннге, хар джыйылыу болсун, хар неме болсун, бюгюн кюн бу тема сагъынылмайын, бу исламский терроризм, бу Сирия къыйынлыкъ сагъынылмайын сёз джюрюмейди. Алай болмай да мадар джокъду. 100-ден артыкъ адам республикадан ары кетиб тура эсе, кърал сюйгенлерин этсинле да, башларына бошла деб турмазлыгъы бир ачыкъ тели болмагъаннга бу белгилиди. Ол себебден, джамагъат, барыб алайда не къыйын, не юйюне, не миллетине, не динине хайырмы барды? Муслиман умметни алимлери ол затны хакъгъамы санайла? Не ючюн бардыла? Барыб алайда гюнахсыз адамланы, сабийлени къырмакълыкъда не магъана барды? Бу ислам динде бармыды? Этилиниб келгенмиди? Бизге юлгюде тутуламыды бу затны этмеклик? Адам баласы бир кесек сагъыш этерге керекди бу затланы, джамагъат. Ол себебден бу учузлукъ, бу сыйсызлыкъ болмаз ючюн, джамагъатны саны ёсер ючюн, ортасында сюймеклик болур ючюн, бир-бирин ангылаб, бир-бирин тутар ючюннге бирча болайыкъ. Бир къауумлагъа айтсакъ, Аллахха шукурла болсун, бюгюн кюн кёбчюлюк джамагъат ангылайды, сыйынады. Межгитни ичинде 70 проценти, сёз ючюн, былайда айтханынгы ала эсе, бир талай бирин сыйынмай эсе, иш этиб, сеннге ачыу этер ючюннге, бюгюннге дери айтханындан эсе да бек айтыб къычырыргъа кюрешеди бир къауум. Аллахны джанында андан магъана бармыды, къабыллыкъ бармыды, алайын сагъыш этерге керекди. Бу тилек эсе, Аллахым, бир ал муну менден деб тилемеклик эсе, мен айтмайма, биринде муну далили болмай, биринде барды деб. Хар барыны да кеслерини далиллери барды. Бир мазхаб терсди деб айтсам, былайда мен уллу джангылыч, уллу терслик этерикме. Мазхабла бары да тюздюле. Бютеу ислам уммет барын да тюзге санагъан этгенди. Амма, джамагъат, билими ол даражагъа джетиб, факъих болалмагъан адам, ол джорукъда, ол межгитни имамы къаллай джорукъну сакълай эсе, къаллай халда къуллукъ эте эсе, ол джорукъгъа сыйыныргъа керекди. Муну ислам умметни алимлери барысы да бир аууздан, билими, немеси болмагъан адам ол алайда джорукъгъа сыйынмакълыкъны борч этгенди, джамагъат. Алай болургъа керекди. Алай болмаса, хар ким кесича этиб барса, бош затланы юсюнде дауур-дау болуб баргъан этеди. Артыкъсыз да бек, сёз ючюн, ма былайда къарайбыз. Ол хаман межгитге джюрюучюле, ол эртден намазгъа джюрюучюле, артыкъсыз да не айтсанг, аны сыйыннган этелле. Ол джюреклери, джанлары Аллахха къуллукъ бла тазаланнган къауум. Амма къайдан болса да келген, не башха джамагъатда, тёгерекде межгитледе келгенле, къарасанг, эки аягъын кёкге айландырыб, тёнгереб турур, межгитни ичинде джатма деб айта тургъанынга, иш этиб, сеннге ачыу этер ючюннге. Аны ючюннге меннге джукъ боллукъ тюлдю. Амма Аллахны аллында да, дунияда да кесинге къыйынлыкъ келтирирге боллукъса, этме былай деб айтханны тюз ангыларгъа излегенле кёбдюле, Аллахха шукурла болсун. Амма ангыламагъанланы да Аллаху Тагъала барыбызны да тюз джолгъа, тюз иннетге кеси салсын, багъалы муслиман, муъмин джамагъат. Заман аллай заманды, къыйын заманды. Бютеу дуния барысы бюгюн бу оноуну, бу сагъышны къайгъысын этиб тургъан заманда биз да кесибизни, къайры болса да, не сёлешгенибизни, не этгенибизни билмегенлей, кесибизге къыйынлыкъ келтирмейик, керексиз затланы сёлешмейик. Сёлешген затынг, аузунгдан чыкъгъан зат, джамагъат, ол джашырылыб къалмайды. Кесингден сора аны энтда биреулен билди эсе, ол хапар ёмюрлюкге джашырылды, таша болду дер зат къалмайды. Ол себебден аууздан чыкъгъан зат, Пайгъамбар алейхиссалам бизге не айтханды? Джая ортагъыз бла аякъ ортагъызны сакъласагъыз, сизге Аллахны эркинлиги бла джаннетни сюйюмчюлюгюн айтама мен сизге, дейди. Джая ортабызда бизге къыйынлыкъ келтириб тургъан, не этгенибизни да билмегенлей, хайыр да келтирмегенлей, заран келтириб тургъан. Ол себебден, джамагъат, былайда ушакъла этмекликле, анда-мында керексиз затланы сёлешмекликле бла ишленмегенди, шериатла, халифатла ол заманда аллай сёзле бла ишленмегенди. Аллахны келечисини айтхан сёзюн джерге тюшюрмей тутмакълыкъ бла, халифлени айтхан сёзлерине сыйынмакълыкъ бла, ислам динни насыбы аны юсюнде болгъандан, Аллаху Тагъала барыбызгъа да кеси насыб этсин, джамагъат. Аллаху Тагъаланы кесини аллына барлыкъ кюн хар ким джууаб берликди. Амма биз да джууаб берликбиз айтмайын къойгъан затларыбыз ючюн. Айтхан затларыбыз ючюн да, терс зат эсе, джангылычыбыз кесибизден да, аны ючюн да соруллукъбуз. Амма Аллаху Тагъала кеси кечмеклиги бла, джазыкъсынмакълыгъы бла къарасын деб, Аллаху Тагъаладан ол затны тилейбиз. Бюгюн кюн энтда бир затны эсгертейим, джамагъат. Абу Ханифаны джукъгъа санамайын сёлешиб айланнганла барла. Аллай болгъанды, быллай болгъанды, акъидасы терс болгъанды. Аны сыйсыз этиб, анга ийнаннганланы, анга сыйыннганланы тайдырыр акъыл бла сёлешмекликлери болур, ансы ала аны ким болгъанын билмейле. Ким болгъанын билселе, ала аны юсюнден аллай затланы сёлеширик тюйюлдюле. Неда Абу Ханифаны далили къарыусуз деб. Абу Ханифаны далиллери, джамагъат, къарыусуз тюйюлдю. Ол бирле, сёз ючюннге, хадисни алдыла эсе, хадисни цепочкасына къараб, ма бу тюз адамды, Расул, Абдуллах, ол бу тюз адамла эдиле, хадис мындан келеди деб алгъан эселе, Абу Ханифа ол цепочканы ичинде тюз адамлыкъларындан сора да факъихликлери болгъан адамланы сайлаб алгъанды, джамагъат. Ол билимде терен билимлери болгъан, ол хадисни ары дери сюзюлюб, ангылашылыб джетген адамладан алгъан, факъих, алим адамладан алгъан, излегенди. Тюз бир тюз адам айтды деб алыб къоймайын. Ол себебден Абу Ханифаны хадислери къарыусуздула да, аны айтханына сыйыныргъа керек тюлдю демеклик, ол Аллахны сюннетинден бир джанына джалларгъа излейди. Аллаху Тагъала кеси барыбызны да Аллахны тюз джолуна тюзетсин. Аллаху Тагъаланы салауатлары, саламлары аны сыйлы келечисине болсун, аны ахлуларына, асхабаларына. Аллахдан тилейбиз, аны джолун сакълаб, аны динин сакълаб, Аллаху Тагъаланы сёзю неден да мийик болур ючюннге кюрешиб, ма бюгюн кюннге дери Аллаху Тагъаланы сёзюн джетдирген алимлерибизге, ашхыларыбызгъа, салихлерибизге Аллаху Тагъала кеси рахматы бла къарасын. Бизни да Аллаху Тагъала аладан юлгю алыб джюрюр насыбны Аллаху Тагъала кеси насыб этсин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.